Muy bienvenidos a Noticias al Día, en este espacio donde tenemos nuestro punto de vista. Se ha querido, no sé, se ha dicho, pero se ha querido convencer a mucha de la gente de este país de que Andrés Manuel López Obrador ganó la elección del 1 de julio. No tanto por su calidad como dirigente y como líder social y como político, sino más bien como consecuencia del hartazgo al que llegó el pueblo mexicano con los gobiernos del PRI y del PAN, que dejaron y dejan una estela de impunidad y de corrupción en un país tan rico que desgraciadamente tiene a más de 50 millones de pobres y desgraciadamente fueron enajenadas grandes de las riquezas que tiene México, empezando con el petróleo. Dicen los que atacan a Manuel López Obrador de que su triunfo no se debe a su calidad como político ni como idealista para llevar al país a un cambio necesario que viene como consecuencia del cambio de régimen. Y nosotros nos ponemos a pensar que efectivamente, como sucedió en Chihuahua, el triunfo electoral tuvo mucho que ver, o en el triunfo electoral tuvo mucho que ver la mala actuación, el hartazgo al que llevó el pueblo, con gobiernos malintencionados y deshonestos, como el que en Chihuahua instauró César Horacio. En México, el triunfo de López Obrador trae como consecuencia el surgimiento de la esperanza de muchos de los mexicanos de que no vaya a ser una llamarada de petate que nos pueda llevar a consecuencias más lamentables en el nombre de la buena intención. Estamos por vivir una de las experiencias más importantes del México moderno. La asunción al poder de Andrés Manuel López Obrador con un cambio de régimen que parece ser esa buena intención y ese idealismo con el que viene el futuro de una situación mejor para los mexicanos, cuando menos para los muchos pobres, y por supuesto nada bueno para los grandes millonarios y los grandes políticos que hicieron cera y pabilo con esta nación. Ojalá las cosas salgan bien por el bien de los mexicanos y por el bien no solamente de la política en México, sino la política en toda Latinoamérica. Pase un buen día.